Ech weisen iech haut wéi een e Stop Motion Video mécht. Ech weess nach net ob der dat kennt, mee ech wäert iech dat erklären. Stop Motion, also dat kënnt der bannen oder bausse man. Dir gesitt ech hunn mech elo, ech hunn mech elo fir hei bannen entscheet. Wann der et dobausse maacht, denkt drun, zu Leit mat deenen der net zesumme wunnt musst der zwee Meter Ofstand halen an denkt och drun iech regelméisseg d'Hänn ze wäschen. Voilà, fir Stop Motion, wat brauch een? En Handy geet am Fong duer, mat enger App déi ka Fotoe man, ech mengen dat hutt der all, oder dir kënnt är Eltere ganz frei froe fir den Handy ze léinen. Dann braucht der Fantasie an e puer Figuren. Ech hunn hei zum Beispill e Gespenst an eng Krawatt an ech hätt gär dass dat Gespenst déi Krawatt undeet. Voilà, Stop Motion ass am Fong eng Serie vu Fotoen wou een ëmmer erëm e bëssen eppes verréckelt fir dass dat Ganzt herno e Film gëtt. Hannert mer gesitt der, ech hu mer mäi Feld schonn agekreest, fir dass meng Saachen ëmmer am Bild sinn. Wann der e Stativ hutt, wou der ären Handy oder äre Fotoapparat kënnt drop setzen, hëlleft dat enorm, zemools wann der dann nach eng Fernbedienung hutt, well da musst der iech just nach drëm bekëmmeren, dass är Figure sech beweegen. Ech hunn dat zwar, mee ech wëll iech gäre weisen, dass et och ouni geet. Voilà, a lass! Zwar fänke mer mat deem éischte Bild un, dat ass hei mol mäin Gespenst, wat déi Krawatt gesäit. Ah, leeë mer déi mol hei an, sou. An dovunner muss ech dann eng Foto man. A vue que dass ech mäi Feld agezeechent hunn, Passen ech drop op, dass ech déi Linnen net um Bild hunn. Sou, den zweete Schrëtt, d'Gespenst, dat geet e bësse méi no. D'Krawatt, déi kann sech och e bësse beweegen, well vläicht ass jo Wand oder vläicht stierft se. Weider. Sou, an elo hätt ech gär, dass d'Gespenst hei eraklëmmt. Ech zéien dat bëssen hei derduerch, sou. Dir mierkt, Virdeel vun engem Stativ ass, muss een säin Handy net ëmmer erëm dohinner leeën an nei positionéieren. Mee dofir hunn ech mer meng Rumm gemoolt. Elo ass mäi Gespenst ganz glécklech an et flitt einfach aus dem Bild eraus mat senger neier Krawatt. Voilà, a schonn hutt der eng ganz Geschicht. Dat musst der elo just nach an eng Stop Motion App eralueden, all d'Fotoe markéieren an da ginn déi hannerenee gesat an da gesäit et esou aus. Elo ass et un iech, gitt kreativ, dir kënnt iech Figuren huelen, dir kënnt iech Membere vun ärer Famill huelen an probéiert eng schéi Geschicht ze man. Vill Spaass!